Tu entres, sans t'en rendre compte. Il n'y a pas de porte. Pas de poignée. Seulement ce glissement étrange, comme si tu tombais, mais sans mouvement. Le silence est dense ici. Pas un silence paisible. Non. Un silence qui observe. Qui te connaît. Qui te désire sans te consoler. Un silence qui a ton nom coincé entre ses dents. Depuis combien de temps fais-tu semblant? Combien de sourires portés comme des armures? Tu crois que tu as avancé, que tu as guéri un peu, peut-être. Mais cette nuit-là, dans ce vide, quelque chose te rattrape. Quelque chose qui ne veut plus attendre que tu sois prêt. Tu regardes autour. Rien ne reflète. Les murs sont plats. Le sol n'émet aucun son. Tu pourrais hurler. Mais même ta voix te trahirait ici. Et au fond, tu ne veux pas qu'on t'entende. Tu veux seulement qu'on te voie, sans que tu aies à t'expliquer. Tu as confondu l'absence de douleur avec la guérison. Tu as confondu l'oubli avec le pardon. Tu as confondu ton silence avec ta force. Mais ce silence, il n'est pas vide. Il est rempli de toi. De toutes les versions de toi que tu as abandonnées. De celles que tu as trahies pour survivre. Et maintenant, elle te regarde. Muette. Patiente. Blessée. Mais toujours là. Tu sens quelque chose remonter. Une chaleur qui n'est pas la tienne. Comme une honte qui n'a jamais eu de nom. Ou peut-être une tristesse que tu n'as jamais pleurée. Un souvenir qui n'existe pas, mais que tu reconnais. C'est ça, non? Ce que tu ressens là, ce n'est pas une émotion. C'est une vérité. La tienne. Tu es devenu invisible, en cherchant désespérément à être vu. Tu t'es caché si profondément que maintenant, même toi, tu ne sais plus où tu es. Et peut-être qu'une partie de toi préfère ça. Rester blessé, mais intact. Rester figé, mais familier. Parce que guérir, ce serait changer. Et changer, ce serait mourir un peu. Mais tu le sais. Tu l'as toujours su. Ce n'est pas le monde qui refuse de te voir. C'est toi qui as disparu avant même qu'on te regarde. Tu n'es pas seul ici. Tu es avec toi. Enfin. Et c'est ce qui te terrifie. Tu t'es construit une voix, un sourire, une manière de marcher, de répondre. On t'a applaudi pour ta gentillesse, ton calme, ta maturité. Et toi, tu t'es accroché à ces compliments comme à une bouée. Parce qu'au fond, tu savais déjà, ce n'était pas vraiment toi. Mais ça marchait. Alors tu l'as laissé faire. Au début, ce masque te servait. Il te protégeait du froid, des questions, du vide dans les regards. Et tu as fini par y croire. À force de le porter, tu as oublié comment était ta peau dessous. Tu t'es regardé dans le miroir et tu as cru que c'était toi. Même si, parfois, ton reflet avait ce léger tremblement, comme une image sur l'eau. Instable. Prête à se briser si on la touche. Tu veux savoir quand c'est arrivé? Quand tu as arrêté d'être, pour commencer à jouer? Moi aussi, je me le demande. Parce que ça ne commence pas par un choix. Ça commence par un besoin. Être aimé. Être accepté. Être tranquille. Et tu as appris que ta vérité ne plaisait pas. Qu'elle dérangeait, qu'elle faisait peur, qu'elle était trop. Alors tu l'as mise de côté. Une fois. 2 fois. 10 ans. Toute une vie. Et maintenant? Tu ne sais plus comment la retrouver. Parce que tu ne sais plus à quoi elle ressemble. Ta vérité n'a plus de nom. Elle attend, quelque part en toi, comme un animal qu'on a enfermé trop longtemps. Elle ne parle plus. Elle grogne. Tu sens ça, parfois, cette fatigue étrange? Pas celle du corps. Celle de l'âme. Comme si chaque jour tu devais soulever le poids d'un costume devenu trop lourd. Comme si chaque mot que tu prononces sonnait juste, mais creux. Tu fais ce qu'il faut. Tu dis ce qu'il faut. Et pourtant, rien ne te touche vraiment. Tu ris, mais ça ne descend pas. Tu pleures, mais ça ne lave rien. Parce que ce n'est pas toi qui vis. C'est le personnage. Le masque. La copie. Et le plus étrange, c'est que tu ne sais même plus quand tu joues. Et quand tu respires vraiment. Tu te regardes dans le miroir. Et ce reflet te rend tout ce que tu veux voir. Mais il y a une fissure maintenant. Minuscule. Mais elle grandit. Tu l'as vu, toi aussi, n'est-ce pas? Et si le masque tombait? Et s'il n'y avait rien derrière? Ou pire, quelque chose que tu ne veux pas voir? Tu crois que tu caches ta douleur. Mais c'est elle qui te cache. Elle t'a avalé tout entier. Et maintenant, tu souris, à travers elle. Mais parfois, au bord du sommeil, une image revient. Quelque chose de toi, que tu reconnais sans pouvoir le nommer. Un rire plus vrai. Une voix plus rauque. Une colère plus juste. Et tu te demandes? Qui étais-je avant qu'on me dise qui je devais être? Tu ne connais pas encore la réponse. Mais tu viens de poser la question. Tu crois que tu as tout enterré. Que les souvenirs ont pourri, que les voix se sont tues, que les monstres se sont dissipés. Mais l'ombre ne disparaît pas. Elle attend. Elle t'observe. Elle respire dans ce que tu crois être ton silence. Tu ne l'entends pas, mais elle murmure quand tu tais tout. Quand tu souris sans ressentir. Quand tu dis ça va sans y croire.
Quand tu regardes quelqu'un sans oser l'envier. Quand tu pardonnes trop vite, trop bien, trop souvent. Elle se cache dans cette colère que tu as repliée comme une lettre interdite. Dans cette jalousie que tu maquilles en sagesse. Dans ce désir que tu as crucifié au nom de ce qu'on attendait de toi. Et tu appelles sa maturité. Contrôle. Équilibre. Mais l'équilibre n'est pas une absence de mouvement. C'est juste, une tension qui n'a pas encore craqué. Tu penses avoir choisi la paix. Mais tu n'as fait que fuir le champ de bataille. Et pendant que tu médites, que tu respires, que tu affirmes je vais mieux. Elle griffe lentement les murs de ton être. Tu la sens parfois, la nuit. Quand tout est calme, mais que ton cœur s'agite sans raison. Quand un regard t'irrite plus que tu ne l'admets. Quand une pensée te traverse, et que tu fais semblant de ne pas l'avoir entendue. Tu crois que tu es devenu quelqu'un de bon. Mais ce n'est pas la bonté, c'est l'amnésie. Tu refuses d'avouer ce qui bouillonne encore en toi. Parce que tu as peur de devenir ce que tu ressens. Mais ce que tu refuses de voir en toi, te contrôle déjà. L'ombre ne veut pas te blesser. Elle veut t'intégrer. Elle veut que tu l'écoutes. Que tu la touches. Que tu la reconnaisses. Tu n'es pas en danger parce que tu es en colère. Tu es en danger parce que tu fais semblant de ne pas l'être. Tu ne fais pas preuve de force en ignorant ta honte. Tu la nourris en silence, et elle prend racine dans ton ventre. Tu veux être pur, léger, libéré. Mais c'est ta censure qui t'alourdit. Ton refus d'être multiple. Tu es humain. Et cela veut dire, contradictoire, blessé, imparfait. Et beau. Justement pour cela. Il ne s'agit pas de devenir l'ombre. Mais de cesser de prétendre qu'elle n'est pas là. Tu sens ce frisson, là, maintenant? C'est elle. Elle vient te chercher. Pas pour t'effacer. Mais pour te rendre entier. Tu n'as pas commencé ici. Tu es né dans une histoire déjà en cours. Une pièce déjà jouée 1000 fois, où ton rôle t'attendait, silencieux, parfaitement taillé à ta mesure. Avant même que tu parles, on t'a légué des silences. Des silences d'homme, d'épouse, de lignée. Des silences noués dans la gorge de ta mère, dans les poings de ton père, dans les rêves éteints de ceux qui ont survécu sans jamais vivre. Ils t'ont transmis ce qu'ils n'ont pas pu dire. Et tu as appris à appeler cela amour. Tu crois que ta douleur est la tienne. Mais écoute bien. Elle a l'odeur d'une enfance qui n'est pas la tienne. Le goût d'un chagrin que tu n'as jamais pleuré. Tu portes la tristesse d'un autre. Et tu la chéris comme un trésor maudit. Il y a cette fidélité secrète, invisible. Comme une promesse que tu n'as jamais faite, mais que tu honores chaque jour. Tu ne vas pas trop bien. Tu ne réussis pas trop vite. Tu ne guéris pas trop fort. Parce qu'au fond, une voix ancienne te souffle. Si tu te libères, tu les abandonnes. Tu le sens, n'est-ce pas? Cette tension sourde, cette culpabilité de t'éloigner, même d'un millimètre. Comme si grandir signifiait trahir. Comme si sourire était une infidélité. Tu ne portes pas seulement ton nom. Tu portes leur fatigue. Leur guerre. Leur renoncement. Tu es fait de ce qu'ils ont refusé de ressentir. Et tu appelles sa identité. Mais il y a une autre voix, plus lointaine encore. Une voix que tu n'as jamais entendue, mais que ton corps reconnaît. Elle te dit que l'héritage ne t'oblige pas à répéter. Que tu peux honorer sans imiter. Aimer sans t'effacer. Guérir sans trahir. Mais pour l'écouter, tu dois rompre un pacte. Un pacte ancien. Celui du silence. Celui du non-dit. Celui qui t'a appris que souffrir, c'est appartenir. Et si ce n'était pas vrai? Et si la souffrance n'était qu'un langage appris? Une vieille langue, transmise de peau en peau? Mais qu'on peut désapprendre, doucement, mot après mot? Tu hésites. Parce que tu ne sais pas ce qu'il restera si tu poses ce fardeau. Mais peut-être, juste peut-être, tu verras que ce n'est pas l'amour qui t'a demandé de souffrir. C'est la peur. Tu ne sais plus quand c'est arrivé. Quand ton corps a commencé à parler à ta place. Peut-être que c'était un matin ordinaire, tu t'es levé fatigué sans raison. Ou peut-être que c'était cette fois où tu as ri pendant que tout en toi criait. Tu appelles sa fatigue. Stress. Tension passagère. Mais en vérité, c'est une langue oubliée qui s'est réveillée. Ton corps parle une douleur que tu n'as jamais traduite. Il pleure doucement là où ta bouche est restée muette. Tu avances avec cette lourdeur étrange, pas une blessure, pas une maladie. Juste une résistance. Un poids dans la poitrine. Une brume derrière les yeux. Et chaque geste, chaque souffle, est une prière étouffée. Comme si chaque muscle savait quelque chose que tu refuses encore d'entendre. Tu n'as pas oublié. Tu as juste déplacé. Au lieu de crier, tu as serré les dents. Au lieu de fuir, tu as figé. Et le trauma, lui, n'est pas resté dans l'histoire. Il s'est inscrit dans ta chair. Regarde bien, ce n'est pas de la paresse, cette lenteur. Ce n'est pas de la faiblesse, ce tremblement. C'est une mémoire. Une mémoire qui ne passe pas par les mots. Tu dissocies sans t'en rendre compte. Ton regard reste fixe pendant qu'on te parle. Ton rire flotte au-dessus de toi comme un masque.
Et personne ne voit que tu n'habites plus là. Mais ton corps, lui, n'a jamais quitté la scène. Il a continué à tout encaisser. Chaque silence avalé. Chaque peur camouflée. Il a tout gardé pour toi. Fidèle. Obéissant. Brisé. Tu crois que tu fonctionnes. Mais ce n'est pas fonctionner, c'est survivre. C'est marcher dans un monde en feu, en faisant semblant que tu ne brûles pas. Tu refuses d'écouter. Tu prends un café de plus. Une tâche de plus. Une distraction de plus. Mais sous tout ça, ton corps frappe. Calmement. Régulièrement. Comme une marée qui revient toujours. Tu ne peux pas guérir ce que tu refuses de sentir. Tu ne peux pas apaiser ce que tu n'as jamais laissé pleurer. Tu ne peux pas redevenir vivant, sans passer par ce corps que tu as abandonné. Il est là. Il t'attend. Pas pour te punir. Pas pour te rappeler. Juste pour t'accueillir. Et si ta guérison ne commençait pas dans l'esprit, mais dans le souffle? Pas dans le contrôle, mais dans l'abandon? Pas dans la parole, mais dans l'écoute? Tu le sais. Tu l'as toujours su. Ton corps ne t'a jamais menti. C'est toi qui as cessé d'entendre. Tu ne sais plus comment tu t'es retrouvé là. Tu n'as pas chuté d'un coup. C'était lent. Une lenteur sourde, insidieuse, comme une marée noire qui monte sans bruit. Au début, c'était juste une fatigue. Tu t'es dit que ça passerait. Puis c'est devenu plus qu'une fatigue. C'est devenu une absence. Une sorte de dissolution intérieure. Ton nom est resté. Ton visage aussi. Mais toi, tu n'étais plus là. Tu ouvres les yeux et le monde ne te parle plus. Tu entends des voix, mais elles glissent sur toi sans pénétrer. Les couleurs se sont fanées. Les sensations se sont aplaties. Et chaque matin ressemble à un redémarrage forcé, sans envie, sans moteur, sans pourquoi. Tu as cessé d'attendre quelque chose. Même la douleur est devenue monotone. C'est ça, le pire, ce n'est pas la souffrance, c'est le rien. Ce vide vaste, doux, visqueux. Comme une mer tiède sans rivage. Il y a des jours où tu ne veux pas mourir. Mais tu ne veux pas non plus vivre. Tu veux juste cesser d'être. Un bouton pause que personne ne voit. Un cri que tu lances en silence, juste pour voir si l'univers a encore des oreilles. Et quand quelqu'un te demande comment tu vas, tu dis « ça va ». Par automatisme, par épuisement, par habitude de ne plus être entendu. Tu as l'impression d'avoir tout donné à un feu qui ne réchauffe plus. Un feu de devoir, de performance, de survie. Et maintenant, il ne reste que des braises mortes sous ta peau. Tu ne veux plus t'expliquer. Tu ne veux plus chercher de sens. Tu veux juste t'effacer, doucement, sans bruit, sans faire de peine à personne. Mais au fond de ce néant, il y a une chose étrange. Presque imperceptible. Un fil. Un souffle. Quelque chose de tellement mince qu'on pourrait le confondre avec une illusion. Et pourtant, il est là. Tu ne sais pas ce que c'est. Ce n'est pas une promesse. Ce n'est pas une lumière. Mais ce n'est pas rien. Un murmure dans le vide. Comme si quelque chose, ou quelqu'un, t'appelait. Pas vers le haut. Pas vers un ciel. Mais vers l'intérieur. Vers un lieu où tu n'es jamais allé. Un lieu que la douleur a toujours protégé. Un lieu que même ta chute ne peut atteindre sans silence. Tu restes là. Tu ne bouges pas. Mais ce n'est pas l'immobilité d'un cadavre. C'est l'immobilité d'une graine. Quelque chose qui ne pousse pas encore. Mais qui écoute. Et toi, tu écoutes aussi, maintenant. Tu as attendu. Tu as compté les jours, les mois, les silences. Tu t'es dit, ça finira par passer. Mais ça ne passe pas. Ça s'enfonce. Comme une bête blessée qui s'endort sous la terre, mais qui continue de respirer. Tu as cru aux mensonges doux qu'on répète pour survivre. Le temps guérit. Le temps efface. Le temps fait mûrir. Mais ce n'est pas vrai, tu le sais maintenant. Le temps ne guérit rien. Il enterre. Et ce qu'il enterre, finit toujours par revenir. Tu sens encore les contours de ce que tu as refusé de regarder. C'est là, sous ta peau. Ce souvenir que tu n'as jamais voulu nommer. Cette douleur que tu as enjambée. Elle n'a pas disparu. Elle s'est transformée. En fatigue. En sabotage. En distance avec toi-même. Tu pensais que l'oubli était une victoire. Mais l'oubli est une fuite. Et ce que tu fuis devient ton ombre. Le temps ne guérit pas. Il attend avec toi. Il t'observe dans le noir. Et il murmure ce que tu refuses encore d'entendre. Ce que tu n'as pas affronté t'attend encore. Tu veux guérir sans descendre. Tu veux la paix sans la guerre. Mais l'âme ne fonctionne pas comme ça. Elle n'efface rien. Elle garde. Elle garde tout. Et elle te le rend, quand tu attends le moins. Tu te demandes pourquoi tu répètes les mêmes cercles. Pourquoi certaines douleurs reviennent, même quand tu pensais les avoir dépassées. Mais rien n'a été dépassé. Seulement contourné. Tu ne peux pas guérir ce que tu refuses de regarder. Tu ne peux pas apaiser ce que tu continues d'éviter. Et au fond, tu le sais. Tu l'as toujours su. Tu portes des fossiles dans la poitrine.
Des couches de silence, d'adaptation, de fausses lumières. Mais en dessous, il y a encore la première blessure. La vraie. Celle que tu n'as jamais touchée. Tu sens qu'il est temps. Pas de guérir. Mais d'ouvrir. De descendre dans ce que tu as scellé. Même si ça brûle. Même si ça tremble. Ce que tu refuses de voir dirige ta vie dans l'ombre. Et chaque saïra que tu t'es répété était une prière pour ne pas tomber. Mais parfois, il faut tomber. Pas pour se briser, mais pour enfin se retrouver. Tu n'as jamais su pourquoi cette douleur revenait toujours. Comme un cercle sans fin, comme un murmure étouffé dans ta poitrine. Tu as tenté de la fuir, de l'ignorer, de la dompter. Mais elle restait là. Présente. Comme un miroir brisé qui continue de refléter ton visage, même en éclats. Et puis, quelque chose a cédé. Pas brusquement. Pas comme une chute. Mais comme une fissure lente dans un mur trop ancien. Un souffle est passé à travers. Un souffle que tu n'attendais plus. La douleur, cette fois, tu ne l'as pas chassée. Tu l'as regardée. Tu as entrouvert la porte. Et dans cette ouverture, une lumière fragile. Pas celle du soulagement, mais celle d'un passage. Ce que tu as haï en toi est devenu guide. Ce que tu as voulu effacer est devenu carte. La blessure n'était pas un obstacle. C'était une entrée. Tu t'en souviens, n'est-ce pas? Ce moment où tu as compris que ce n'était pas en fuyant le noir que tu allais guérir. Mais en y entrant. En y marchant. En y brûlant. Car dans les ténèbres, tu n'as pas trouvé la fin. Tu as trouvé la source. Et elle parlait ton langage. Elle avait ton visage d'enfant. Ton silence. Tes larmes. Tes promesses non tenues. Tu croyais que ton chaos te détruisait. Mais il te formait. Il modelait ce que tu n'osais pas devenir. Tu étais en train de naître à travers ce qui te faisait mal. Tu n'es pas guéri. Mais tu es ouvert. Et cette ouverture, c'est une force. Une faille sacrée. Un lieu où tu n'as plus besoin de te cacher. La blessure ne s'est pas refermée. Mais elle a changé de forme. Elle est devenue seuil. Et ce que tu traverses maintenant, c'est toi-même. Tu découvres que la lumière ne vient pas d'en haut. Elle vient d'en dedans. Elle naît là où tu pensais qu'il n'y avait plus rien. Et elle grandit dans chaque pas que tu oses faire vers ta vérité. Tu n'as pas changé le passé. Mais tu as changé ton regard. Et ce regard, il transforme. Il transforme la chute en leçon. La douleur en direction. Le chaos en archétype. Et l'ombre, en temple. Tu ne cherches plus à effacer. Tu cherches à intégrer. À comprendre pourquoi c'était là. Et pourquoi c'était nécessaire. Ce n'est pas fini. Rien n'est jamais fini. Mais tu sais maintenant que ta blessure est une porte. Et qu'au lieu de la refermer, tu peux enfin la franchir. Tu ne luttes plus. Tu ne frappes plus contre les murs intérieurs. Tu ne cries plus pour fuir ce qui t'habite. Il y a une paix étrange. Pas la paix qui suit la victoire. Mais celle qui naît après l'acceptation. Tu sens que quelque chose s'est déplacé. L'ombre n'est plus un monstre tapi dans les recoins. Elle est là, assise à côté de toi. Et tu ne veux plus l'éteindre. Tu veux l'écouter. Tu veux comprendre pourquoi elle pleurait si fort, si longtemps. Pourquoi elle t'appelait, déguisée en douleur. Tu t'en souviens, n'est-ce pas? Tu la fuyais parce qu'elle te ressemblait trop. Le masque glisse. Pas arraché. Pas brisé. Juste, posé doucement. Comme si tu n'en avais plus besoin pour être regardé. Comme si ton vrai visage, même fissuré, méritait la lumière. Ton corps n'est plus champ de bataille. Tu sens ses failles, mais aussi sa présence. Tu l'habitais à moitié, tu t'en rends compte maintenant. Et chaque silence que tu redoutais devient un espace pour te retrouver. Tu as cessé de vouloir être parfait. Tu choisis d'aimer ceux qui tremblent encore. Ceux qui doutent, ceux qui chutent, ceux qui pleurent. Tu offres enfin ce que tu as tant attendu. Une tendresse sans condition. Ce n'est pas spectaculaire. C'est discret. Lent. Vrai. Une caresse sur une vieille cicatrice. Un souffle dans un couloir abandonné. Un regard dans le miroir, sans jugement. Tu comprends que l'unité, ce n'est pas être réparé. C'est être rassemblé. Ramené à soi, avec tout ce qui a brûlé, hurlé, résisté. Tu n'élimines plus. Tu invites. Chaque symbole revient comme une étoile fixe. Le masque. Le silence. Le corps. Il tourne doucement autour de toi, comme les éléments d'un rituel que tu reconnais enfin. Et toi, au centre. Non pas purifié, mais relié. Tu aimes ce que tu avais appris à haïr. Tu tiens la main de l'enfant que tu avais laissé dans l'oubli. Tu offres une place à tout ce que tu voulais cacher. C'est ça, l'amour. Pas celui qu'on attend d'un autre. Celui qu'on donne à ce qui était en exil en nous. Et ce calme? Tu le sens, n'est-ce pas? Ce n'est pas la fin. C'est un commencement sans fracas. Un retour. Un cercle. Un souffle. Toi. Tu l'as toujours su. Depuis le premier cri. Depuis la première nuit sans sommeil.
depuis le regard fuyant dans le miroir. Tu savais. Mais savoir, ce n'est pas vouloir. Et vouloir, c'est risquer de perdre ce qui te tient encore debout. Tu prétendais chercher des réponses. Mais c'étaient des preuves que tu voulais. Des preuves que ta douleur était réelle. Qu'elle méritait d'exister. Alors tu l'as gardée? Comme un talisman brûlant contre la poitrine. Parce qu'elle te donnait une forme. Parce qu'elle était à toi. Tu n'étais pas perdu. Tu te cachais. Pas dans l'ombre, mais dans la lumière des autres. Dans leurs attentes, dans leurs regards. Tu te rendais invisible. En essayant d'être vu. Il y avait une porte. Toujours là. Tu passais devant chaque jour. Mais tu disais, pas encore. Pas aujourd'hui. Parce que derrière, c'était toi. Nu. Sans le masque. Sans le rôle. Sans la peur qui t'animait. Tu as fait de ta blessure une maison. Tu l'as meublée. Tu y as accroché des souvenirs, des raisons, des excuses. Tu t'y sentais en sécurité, même si les murs saignaient. Mais maintenant, tu entends quelque chose. Un froissement. Un appel. Ce n'est pas le monde qui t'attend. C'est toi. Celui que tu aurais pu devenir. Si tu avais lâché plus tôt. Si tu avais dit, je mérite autre chose que la survie. Tu l'as senti, n'est-ce pas? Ce tremblement, là, dans la poitrine. Ce n'est pas la peur. C'est la mémoire. Tu savais comment guérir. Mais tu ne voulais pas dire adieu à ce qui t'a forgé. Tu ne voulais pas devenir un étranger à ton propre passé. Tu ne voulais pas trahir la douleur. Parce qu'elle t'avait accompagné quand personne d'autre ne le faisait. Mais, ce n'est pas ta blessure qui t'empêche de guérir. C'est ton attachement à elle. Ce lien invisible. Cette fidélité muette à ce qui te fait mal. Alors voilà. Il ne reste plus rien à dire. Rien, sauf cette voix. Qui ne crie plus, mais qui murmure. Tout au fond. Tu peux sortir, maintenant. Silence. Tu respires. Tu décides.